Мостай Кәрим. Кешеләр төнгә уҙалар парлап, я берәм-берәм. Кемдер сыға яңғыҙлыҡтан, мин яңғыҙлыҡҡа керәм. Меңдән берәү инем көндөҙ. Хәҙер инде башҡамын. Яңғыҙлыҡ тигән буш илдә мин бер бойоҡ батшамын. Минең сикһеҙ биләмемдә дауыл да юҡ, һил дә юҡ. Унда бушлыҡ, унда һин юҡ. Һин булмағас, мин дә юҡ. Төн үҙәге һынды, ваҡыт таңға ауышыр бына. Был мәл уяу, бик бәхетле, бик һағышлылар ғына. Бәхетлеләр хәтерһеҙҙәр, иҫкә алмаҫтар беҙҙе. Һағышлылар, бер мин генә аңлайым хәлегеҙҙе.